we are going to begin with the second chapter of chemistry class 10, that is acid, bases and salts. Chapter 1 chemistry में हमने बहुत सारे compounds introduce किए, right? And we have learned about the colors, the change in state, the change in color. But now we have one more category of compounds that how do we classify these compounds? Do we classify them only on the basis of their physical state or when they change their color? No, absolutely not. We can classify them into acids, bases, and salts. So this is all about the second chapter of chemistry, class 10th. So in this chapter, we are going to learn about the three categories of the compounds. One is acids, bases, and then we'll be learning then how do acids and bases combine together, chemically combine together to form the salts. So whenever we need to classify the compounds on the basis of the chemical property. अगर हम बात कर रहे हैं स्टेट चेंज की तो एक फिजिकल प्रॉपर्टी है. अगर हम बात कर रहे हैं कलर चेंज, केमिकल चेंज की वजह से आता है, बट कलर और टेक्सचर एक फिजिकल उसमें आता है. बट अगर हम केमिकली हम कंपाउंड्स को क्लासिफाई करना चाहते हैं इनटू थ्री मेजर कैटेगरीज, दोज आर acids, bases and salts. So in most of the cases an acid combines with a base to form salt and water. So कुछ कुछ चीजें हम पढ़ेंगे, हम इसमें एसिड्स की प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे, बेसिस की प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे. चैप्टर थोड़ा सा 3 to 4 sections में डिवाइडेड है, जिसमें वन बाय वन वी विल बी इंट्रोड्यूसिंग यू एवरीथिंग, एसिड्स, देन बेसिस, देन विल बी लर्निंग अबाउट सॉल्ट्स and the salt formations. But before learning, moving towards the acid, bases and salts, it is very important for us to know how do we make that a given compound is an acid and how do we come to know that this given compound is a base. So yes, for that we have the indicators, children. So indicators we use for testing whether a given chemical compound is an acid or base. So indicator होता क्या है basically? It's just a dye that changes its color when it is put into acid or a base. ठीक है, ये एक डाई होती है जो अपना कलर चेंज करती है. सो वो कलर चेंज हमें बताता है कि जो गिवन केमिकल कंपाउंड है वो एसिड है या बेस. अगर हम इंडिकेटर्स की बात करें, सो इंडिकेटर्स, the three most common indicators we have is litmus, methyl orange, and phenolphthalein, right? And apart from that, we categorize the indicators into two categories. One is the natural indicators, like turmeric is a natural indicator, red cabbage is a natural indicator, even onions are the indicators. They can easily tell you whether the given chemical compound is an acid or a base. अब कुछ जो होते हैं वो लेबोरेटरी प्रिपेयर्ड होते हैं, जैसे कि मिथाइल ऑरेंज है, फिनोप्थिलीन है. तो जो लेबोरेटरी प्रिपेयर्ड होते हैं ऐसे इंडिकेटर्स को हम क्या बोलते हैं? Synthetic indicators. So in this whole series of indicators, we'll be covering each and every indicator and we'll be learning how do they behave when they come in contact with an acid compound or a basic compound. So the very first one we are starting here with the litmus, right? So litmus is a natural indicator. अब इसको हम natural indicator क्यों कहते हैं, पहले तो हम ये समझ. इसका जो अपना कलर होता है, that means its neutral color is purple, children. It has been extracted from a category of plant which is known as lichens, and lichens belong to Thellophyta group of the plant group, right children? So ये जो lichens होते हैं, ये इनका original color जो होता है, अपना neutral color purple होता है. When they are manufactured in two colors, either red or blue, because they change their color when put into acid or base. So जब हम litmus paper की बात करते हैं, so litmus turns into from blue to red when they come in contact with acids. So acids turn litmus from blue to red, sorry, and bases turns litmus from red to blue. So अब इसको लर्न करने का बहुत इजी सा तरीका है, आप इसको आराम से लर्न कर सकते हो. Acids, ABR. Acids turn blue litmus to red, right? And bases के लिए आप कैसे करोगे? BRB. Bases turns red to blue. ABR, BRB. Acids turns blue to red. Bases turns red to blue. So this is how we can find out. So ये strips के फॉर्म में मार्केट में अवेलेबल होते हैं एंड इसके जो इसका अपना न्यूट्रल कलर पर्पल होता है, बट मार्केट में आपको ये टू कलर्स में मिलते हैं, विच इज रेड एंड ब्लू.
right, children? So that it is a why we are calling it indicator, because it is going to indicate us whether a given chemical compound एक acid है या base है. हमें कैसा पता चलता है कि कोई भी compound acid है या base है? हमें indicator से पता चलता है. पहला indicator हमने कौन सा start किया? That is litmus. लिटमस का अपना ओरिजिनल न्यूट्रल कलर क्या होता है? पर्पल. ये एक लाइकन प्लांट से मिलता है और ये हमें मार्केट में 2 स्ट्रिप्स में अवेलेबल मिलता है, 2 कलर स्ट्रिप्स में अवेलेबल होता है, सॉरी. दैट इज आपका what do we say, red and blue. So acid turns blue to red and basis turns red to blue. Now moving ahead to the next type of indicator, that is your methyl orange. It is a synthetic indicator. So as the name suggests, its neutral color is orange, right? Its neutral color is orange. So methyl orange turns colorless in indicator we have is the methyl orange. It is a synthetic indicator. Its own color, its neutral color is orange. As the name suggests, methyl orange, तो इसका अपना color क्या है? Orange है, right? And it changes its color when it comes in contact, when it is put over an acid or a basic compound. So methyl orange turns red on putting into an acidic solution and it turns yellow on putting into a basic solution. So आप इसको भी अच्छे से learn कर सकते हैं. Like for example, you have methyl orange. Its own color is, when you are putting it into an acid, it is turning red, right? So you may learn it with AMR. आप कैसे learn कर सकते हैं इसको? AMR. Methyl orange is an indicator. It is a dye, right? It turns red on coming in contact with acids. Similarly, आप इसी तरीके से अपने लिए abbreviation बना सकते हैं for bases. So we have a base and it turns yellow in a base. So BMY. So methyl orange turns yellow in a base and it turns red while coming in contact with acids. So methyl orange का अपना color क्या है? Orange, right? And when it comes in contact with acid, तो इसका color क्या हो जाता है? Red. और जब ये base के साथ react करता है तो इसका color क्या हो जाता है? Yellow. So very easy way to learn AMR and BMY. So AMR indicates methyl orange turns red into acids and turns yellow into bases. So now when we move ahead, children, so we have the next indicator, which is again natural and readily available, turmeric, haldi, जो सबके पास रहती है और आप देखते भी होंगे. Whenever we have a yellow stain of curry on our clothes and mama rub it with soap, so it turns red in basic solution. Soaps are basic in nature. So जो turmeric का अपना natural color क्या होता है? It's yellow and it turns red in basic solution and does not show any change in acidic solution. तो आप ये करके देख सकते हैं. You can prepare a turmeric paste at home, right? Just put that turmeric paste over a piece of cloth and आप उसके ऊपर soap rub कीजिए. That turns that yellow color into red. अब acidic solution कहाँ से लाए मैम? बिल्कुल ला सकते हो. You may either squeeze a lemon because it has citric acid. You may also put some vinegar into it and you will see no change in its color. कोई change ही नहीं होगा. So what is it? It is an indicator. ये भी कैसे behave कर रहा है? ये एक indicator के जैसे behave कर रहा है जो हमें distinguish करके बता देगा whether a given substance is an acid or a base. Now we have next indicator, which is a synthetic indicator. That is phenolphthalein, children. So phenolphthalein का अपना जो neutral color होता है वो कैसा होता है? Colorless. Right? Its own color is colorless and it remains colorless in an acidic solution and it turns pink in basic solution. तो अगर आप इसके लिए बनाते हैं तो आप कैसे बनाएंगे? APC. कैसे बनाएंगे आप APC? Phenolphthalein is an indicator. In acid it remains colorless. Right? Similarly, BP. So in phenolphthalein is an indicator with base. When it comes in contact with the base, it turns pink in color. Right? So very easy. If you learn with these abbreviations, it is easy to memorize and retain for the longer period of time. So here we have learned, so far we have learned about 3 indicators. We have learned about litmus,
we have learned about your methyl orange, we have learned about turmeric, and now we are learning about phenolphthalein, whose own color is, whose neutral color is colorless, right? It remains colorless in an acidic solution and it turns pink with the basic solution. Now moving ahead to the red cabbage extract. ये भी एक red cabbage है, तो ये naturally available होती है, तो आप खुद बता सकते हैं कि ये natural है या synthetic है. So this is a natural indicator. So red cabbage क्या होता है? इसका अपना color, it's red cabbage, तो obviously red होगा, right? So ये red ही रह जाता है acidic में, तो acidic solution इसका color change नहीं कर पाते हैं. But when you talk about basic solution, it turns little greenish into basic solution, right, children? So these are those indicators which changes their color on coming in contact with an acid or a base. But apart from that, children, we have certain more indicators which do not change their color, but they change their smell, right? They change their own smell when they come in contact with acid or base. अब इसमें क्या होता है, ऐसे इंडिकेटर्स को हम ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स बोलते हैं, बिकॉज नोज में जो हमारे रिसेप्टर्स होते हैं उन रिसेप्टर्स को हम ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स बोलते हैं. So इसीलिए nose से related कुछ भी होगा, so we have the word olfactory, right, children? So here these are known as olfactory indicators. So olfactory indicators color change नहीं करते, olfactory indicators अपना smell change कर देते हैं. जैसे onion है, onion का एक अपना peculiar smell होता है, which changes, right? So it remains smelly, it retains its smell when it comes in contact with acid. जैसे आप vinegar onions prepare करते हैं घर पे, right? So vinegar onions में onions have that smell and texture, right? But when you put it into a base, आपके पास सोडियम बेकिंग सोडा होता है, आप उसका सोल्यूशन बनाएं and onions will lose their smell, right? तो एसिड्स में इनकी स्मेल कैसी रहती है, एज इट इज रहती है, रिटेन रहती है, बट बेसिस जो होते हैं दे रिप ऑफ देयर स्मेल, इनका स्मेल ले जाते हैं. So when you're talking of the next olfactory indicator we are having is vanilla extract. अब नेक्स्ट olfactory indicator हमारे पास कौन सा है, वनीला एक्सट्रैक्ट है, राइट? उसमें भी हमारी वनीला हैज अ वेरी गुड स्मेल, राइट? बेकरी में यूज होता है, व्हेन वी प्रिपेयर केक्स तो हम वनीला एसेंस यूज करते हैं. So that vanilla extract smell remains as it is when an acid is put into it, but it tends to lose its smell when the bases are put into it, right? So bases आपको आराम से आपके, soap is a base, soap solution is a basic solution, baking soda is a basic solution, तो ये सब basic होता है, आपको घर पे आराम से मिल जाए. Clove oil, so जो लौंग का तेल होता है, the clove oil, again the acids are unable to destroy their smell, but yes, for sure bases can spoil their smell. So clove oil का भी जो अपना smell होता है वो basis से क्या हो जाता है बच्चा, it tends to lose its smell. तो आप देख पा रहे हैं कि ये जो तीनों ही टाइप के olfactory indicators हैं, all three type of olfactory indicators tends to lose their smell जब वो किसके साथ रिएक्ट कर रहे हैं, जब वो किसके साथ रिएक्ट कर रहे हैं, बेस के साथ. बट द स्मेल रिमेन्स एज इट इज when they come in contact with an acid. In my next video, I will be starting with acids and we'll be learning about the physical properties and chemical properties. Physical properties हमें help करती है समझने में कि उसका टेक्सचर कैसा है, उसका साइज कैसा है, कलर कैसा है, बट केमिकल प्रॉपर्टीज हमें बताती है हाउ डज दैट पर्टिकुलर कंपाउंड बिहेव. तो नेक्स्ट क्लास बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है बिकॉज वी विल बी डीप डाइविंग इनटू द टॉपिक ऑफ एसिड्स एंड we'll be learning about it. Till then, bye bye.